la nevera está completamente vacía. Y el día de hoy vamos a averiguar cuánto cuesta llenar una nevera como esta acá en Estados Unidos. Así que empecemos. Miren, esta es la nevera, este es el freezer. Miren, vacío, no tengo absolutamente nada. Miren la nevera, aquí lo que tengo es un té. Aquí tengo un pedazo de carne, que eso me lo puedo comer hoy. Aquí tengo un pedazo de prosciutto, un par de huevos, pero casi no tiene muchos. No tengo más nada. Aquí tengo una mermelada vacía, mayonesa vacía, casi. O sea, háganse cuenta que esto está vacío, no hay nada. Eso que hay ahí es una tontería. Ah, bueno, y aquí tengo una mantequilla, es lo único. Esta neverita